Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini n wass-agi n lǧemɛa, 15 tuber 2021. I bɣiɣ ad t-id-xedmeɣ akkagi tameddit akini, attan d 4 d uzgen, qrib, mazal 2 ddqayeq, 4 d uzgen, ass-agi n wass n lǧemɛa. Nniɣ-as ad qqimeɣ, ad d-nawit ɣef yiwet n temsalt i d-yerran lwelha, d akkenni tarbaɛt n la JSK, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, attan ass-akini txeddem sin leqdicat, yiwen dihina di Lmerruk, di Rraba, ma d wayeḍ d akini deg unnar umenzu n Nuvember, anda dɣa akka di teswiɛt akini, di 3 d uzgen ar d asawen, tebda temlilit gar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel akk d tin n le MOB n Bgayet i d-yerzan ar dakini. Akka ciṭuḥ ad nwali ttṣawer i d-tefka la cellule de communication n la JSK, tettak-d ama dakini, ama dihina di Rabat. Tteffɣent quand même, il y a de l'information, ça circule d lɛali, c'est une bonne chose, ma kemmlen akkagi, ar zdat, imahat ad d-fken plus, mais tura ttaken-d akkagi, déjà, c'est assez suffisant bac ad nkumunti. D acu tura, xedmeɣ-d srid akini, nniɣ-as ma tebɣam ad d-tikim, ad teqqimem yid-neɣ, wi bɣan ad d-issiwel, le micro ouvert ad t-nefteḥ, d acu, f acu ara d-nawi, ad d-nawi ɣef temsalt akini, snat trebbuyaɛ n la JSK i iqeddcen akkagi, yiwet attan dihina di Lmerruk, tayeḍ d akini di Tizi Uzzu. D acu i yessawḍen ar waya, ɛla ḥsab-nwen, amek i tettwalim kunwi, u diɣenni ma d ayen lɛali neɣ d ayen diri, ayen i d-yeḍran. U diɣenni, akken qqaren, imahat ad d-naf d acu i iṣewben i temsalt akka am takini. Donc, voilà d acu i fi bɣiɣ ad d-xedmeɣ le direct akini. Bɣiɣ ad ẓreɣ ṛṛay-nwen, kunwi, wid i ɣ-d-ittabaɛen, wid i d-ittekkin yid-neɣ, ad wen-iniɣ azul tikkelt nniḍen, mebla ccek, llan wid ibɣan ad d-awin awal, ass-agi d ass n lǧemɛa, llan wid ixeddmen akka, mazal tura i d-tteffɣen imahat di tamiwin yemxalafen, ama lxedma, ama dagi di Lezzayer, ama anda nniḍen. Donc, asawaḍ ɣur-wen, yefteḥ le micro ouvert i tura, yefteḥ ar 07 72 13 88 88, tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, hein, il vaut mieux s ttawil n Viber, akken ad d-iɛeddi ṣṣut-nwen akken iwata, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayakini. Donc, ad nuɣal tura ɣer leqdic, d acu i d-yellan ass-akini, d acu, tamezwarut ad d-nawi akka tura i lweqt akini, tarbaɛt n la JSK attan tqeddec, tetturar timlilit nettat akked le MOB, akka i d-tettwalim tteswira-agi i d-yeffɣen tameddit-akini, uqbel ad tebdu temlilit. Ad d-nawi kan anwa i d-yekkan di temlilit-akini, ma tebɣam ad wen-id-fkeɣ ismawen n wid i d-yekkan, i d-xeyyren tameddit-akini bac ad d-kkin, akka tura 41 dqayeq akini, neɣ acḥal, qrib ssaɛa-yakini tebda temlilit, ulac ar tura ur d-ufiɣ ara kra ugemmuḍ ma yella kra. Donc, ad s-nini ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ. Wi d-yekkan, yuka-d Dduxa, Geṭṭal, Ccixi, Ṭalaḥ, Bensasi, Uqasi, Muwaki, Bumecra, Muǧib, Manṣuri akked Ben Saḥa. D wikini i d tarbaɛt 11 yid-sen i d-ikecmen di temlilit akini akka tura deg unnar umenzu n Nuvember. Donc, timlilit tettkemmil, bien sûr, akka ciṭuḥ, imahat ad d-iffeɣ, ma yeffeɣ-d kra, ad t-id-nawi, nwali acḥal le score ara d-iffɣen. Ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi, ad wen-t-id-nawi. Akka, srid. Pour le moment, il n'y a rien, donc, ad s-nini ulac ar ulac gar snat n trebbuyaɛ akini, la JSK akked le MOB. Tarbaɛt nniḍen tettkemmil dihina di Lmerruk, di Lmerruk, di Ṛṛabaṭ, anda i terza, akken teẓram, ass n larebɛa deg yiḍ ɣef 12 d asawen i tedda yiwet n temsrifegt, syenna truḥ, donc, truḥ syenna ami d Tunes, di Tunes terza ɣer Lmerruk, di temsrifegt nniḍen, d ayen i yessawḍen tarbaɛt tewweḍ ɣef lewhi n saɛtin n wass. Donc, iṭewwel wass, iṭewwel le voyage. Umbeɛd, syenna, bien sûr, xedmen une séance de décrassage. Imi voyagen akkenni, donc, bac ad d-akin akka ciṭuḥ. Azekka-nni, bien sûr, ass n lexmis, xedmen une balade dinna, rrif usensi, asensi, donc, asensi ifazen, 5 étoiles, donc, dinna di Rabat. Anda Sofitel i s-qqaren, bien sûr, deg umkan i umi qqaren Jardin des Roses, d amkan lɛali. Donc, dinna xedmen une balade, umbeɛd xedmen un entraînement tameddit. Voilà, ur ẓriɣ ma zemreɣ ad d-ssiwleɣ, ad d-ssiwḍeɣ, ad d-ssaliɣ ttṣawer, voilà, anti ttṣawer i d-iffɣen belli tarbaɛt n la JSK, donc, tewweḍ ar dihina, texdem une petite séance d'entraînement. Tura tettheggi i temlilit ara d-yilin azekka. Timlilit ara d-yilin azekka deg unnar Mulay Ɛebdellah, dinna di Rabat. Voilà, donc, d acu d-kkseɣ akkagi, ad d-twalim ttṣwira-agi complète, mebla ma baneɣ-d nekkini. Donc, ttheggin akka tura dihina. Tameddit akini, ffɣent-d ttṣawer nniḍen, bien sûr, akka am tikini, surfet-iyi. Xelṭent-iyi cwiya ttṣawer. Voilà. Voilà. Ass-akini tella-d une réunion gar les deux équipes akked d yimḍebbren n la CAF, akka d-tettwalim dakini. Donc, tella-d la réunion akini, anda i hedren, bien sûr, ɣef les conditions akkit amek ara d-tili temlilit akini, amek ara tɛeddi. Donc, akka tettwalim-d Rachid Azwaw yekka-d dihina di la réunion de coordination i s-qqaren gar trebbuyaɛ. Voilà. Dakini diɣenni di tṣebḥit, akka d-tettwalim dakini, Mass Sṭembuli, oh, di Sṭembuli, xedmen-asen le test n PCR, axaṭer mazal tamsalt n waṭṭan-nni, le Covid, yettezzi, donc, twalam ttṣwira anda yella Mass Henri Sṭembuli, ula d netta ilaq ad yexdem le test akini. Umbeɛd teffeɣ-d ttṣwira-yakini, surfet-iyi, xeṣrent-iyi cwiya ttṣawer waqila. Surfet-iyi. Non, non. Voilà. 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 Takini ttṣwira-yakini la balade dinna i xedmen deg umkan. Ad nwali ttṣwira nniḍen. Dakini d ttṣwira n Ben Sayeḥ, ar tama-s, bien sûr, yella Mass Sṭembuli. D acu nniḍen, d acu nniḍen? Voilà, dagi i tettwalim Ben Ɛebdi. Voilà. Voilà, dagi d imḍebbren, d imḍebbren n la JSK, la direction n la JSK, ur ẓriɣ ma teffeɣ-d tteswira neɣ xaṭi. Voilà, dakini tettwalim Yazid Yarican, ar tama-s Mass Ziani, Krim Ziani, akked Racid Azwaw d Ɛli Buzid. D nutni i yeddan ar dihina, la délégation, à la tête de la délégation i yerzan la JSK ɣer dihina, ɣer Lmerruk. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini akkagi tura. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini srid, yeftaḥ, le micro est ouvert, wi bɣan ad d-yessiwel. Ur ẓriɣ ara ma tesɛam un problème bac ad d-tkecmem s ttawil. Azul a Ɛmer Mɛemmri, i d-ixedmen un message dihina, ad k-iɛuzz Rebbi, tanemmirt-ik. Ma tesɛam un problème bac ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, mada bya ad as-ẓreɣ, axaṭer c'est pas normal acu ɣef akka ur d-tessawalem ara. Nekkini xedmeɣ-d srid akini, nniɣ-as bɣiɣ ad ẓreɣ ṛṛay-nwen deg wayakini, deg wayen i d-yettilin. Asawaḍ ɣur-wen, yezmer diɣenni ad d-nexdem tadwilt deg yiḍ akini diɣenni ɣef 9 d asawen. Tura bɣiɣ ad d-qqimeɣ akka azal n tsaɛet yid-wen, ad nwali amek i tteddunt temsal, ad nwali ṛṛay-nwen diɣenni amek i tettwalim tamsalt akini. Deux équipes, yiwet da tayeḍ dihin, yiwet n les jeunes i d-teǧǧa tnemhalt iɛeddan n Crif Mellal, tayeḍ d tin pratiquement i d-irekruti Yazid Yarican d yimɛawnen-ines, bien sûr, gmi i tbeddel ifassen tnemhalt n la JSK. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. D aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Asawaḍ ɣur-wen. Ad ken-ǧǧeɣ d lmuziga, ur leḥḥu ara, ula d la souris, ula d la souris tleḥḥu, ur leḥḥu ara mliḥ. Surfet-iyi. Voilà. Aya. Ad nsel i lmuziga. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, ad wen-id-nǧaweb, ma tebɣam ad d-tekkim di tedwilt-agi ttṣawer i d-wwiɣ i tamiwin yemxalafen n dakini tmurt i d-nesɛedday akka tura. En attendant, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma ulac, ad nerjut ad tfak temlilit n la JSK, ad d-nawi le résultat-ines, wa newwet ad nɛeddi. kan ad wen-id-awiɣ agmuḍ amezwaru i d-yeffɣen akkagi tura di la page officielle n la JSK, i d-yeqqaren akkenni ifuk uḥric amezwaru, neɣ amenzu n temlilit gar la JSK akked Lmub, anda texṣer terbaɛt n la JSK s yiwen yiswi ɣer ulac. Ad smektiɣ kan wi d-yekkan di temlilit akini, donc à la mi-temps, 1-0 i terbeḥ le MOB, wi d-yekkan, yekka-d Duxa, Geṭṭal, Cixi, Ṭalaḥ, Ben Sasi, Uqasi, Mwaki, Bumecra, Mujib, Manṣuri, Ben Saḥa. Pratiquement d wid i d-yernan ɣer terbaɛt tikkelt akini, Duxa, Geṭṭal, Ṭalaḥ, Bumecra, Mujib, Manṣuri, Ben Saḥa, wikini akkit melmi i d-kecmen ɣer terbaɛt n la JSK. Donc, attan terbaɛt texṣer akkagi tura, mbeɛd imi ifuk uḥric amezwaru neɣ la mi-temps, texṣer yiwen yiswi ɣer ulac i texṣer dakini deg unnar umenzu n novembre, akken teẓram, i wen-id-nniɣ, tella temlilit akini. Donc, voilà, d waki i bɣiɣ ad t-id-awiɣ kan akka, ad ken-xebbreɣ d acu i twalam tura asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tikkim. Ur ẓriɣ ara d acu n uɣbel yellan dakini. La vidéo am akken teḥbes, am akken teḥbes, icebba-yi-d Rebbi yeɛya lmikru-inu. Voilà, yeḥbes le VLC i tt-id-sɛeddayeɣ. Donc, voilà, et voilà, truḥ complètement la vidéo. Ad nesɛeddi tayeḍ takini, l'image akini, tama n Buzgan. Tama n Buzgan i tt-id-wwiɣ takini, ad tettwalim, ttbinent-d tudrin n At Ferɛac, d Takuct ar d akessar, ruḥ akkenni, alamma d Tabucict, voilà, c'est des images tmurt, voilà, ara d-kkseɣ iman-iw bac ad tt-id-twalim. Voilà, abrid akini qqaren-as Tanɛimt. Tanɛimt teḍra une grande bataille i lweqt-nni n la Révolution, vraiment une grande bataille gar igrawliwen n tmurt n Lezzayer akk d lɛesker n Fransa. Aṭas iɛsekriwen n Fransa i nɣan deg umkan akini. Akka mebɛid tettbin-d taddart, amek i s-qqaren, taddart Tewrirt, umbeɛd ar d akessar akini tettbin-d tura akkagi, tettbin-d taddart Takuct. Voilà, ma d akini d iẓran azgi, iqerrayen azgi, i s-neqqar, la main de Faṭma, daxel akini yettbin-d am yizem d amecṭuḥ, surtout mi ara t-id-twaliḍ lǧiha n Ḥura, dagi d taddart n Berqis, nekni neqqar zik, ad k-fkeɣ ibeqqis ad twaliḍ Berqis. Wakini d yiwen umkan anda ttɣiman zik yilemẓiyen, taddart n Si Ḥend Waɛli, ttṣahiren deg yiḍ s ugiṭar, voilà. Dakini, amek i s-qqaren, umkan akken yettuɣ-t, voilà, dakini ttbin-d d idurar, mačči d idurar, c'est des falaises i d-izgan sennig n At Sidi Ḥend Waɛli neɣ Ayt Tmizar di Buzgan dima. Voilà. Akka akk igran akkenni ṭṭfen ar taddart-nni i d-ittbinen ar tama-yin, iwumi qqaren At Sidi Ḥend Waɛli. Voilà. Donc, ad nawi kra n les vidéos, en même temps ad nehder, en même temps ad nehder ɣef la JSK. Nniɣ-awen akkagi, akka i wen-id-nniɣ, voilà. Ha-tt-a la photo i d-yeffɣen temlilit akkenni gar le MOB akked le MOB akked la JSK. Texṣer terbaɛt n la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac. C'est une défaite surprise. Bien sûr, ulac asleɣmay principal, mais quand même, voilà, tarbaɛt ur yeddan ara ar dihin ar Lmerruk, mazal ur tesɛi ara les automatismes ilaqen, am tinna diɣen i yerzan ɣer Lmerruk, ur tesɛi ara les automatismes ilaqen bac, nettmenni ad d-tawi quand même, ad d-tawi un bon résultat dinna. Voilà. Ad nesɛeddi ttṣawra akini tura, dakini, temdint n Tizi Uzzu, n tiqdimin. C'est des photos d'archives, kan akka. Asmi yella ugeffur, tura ncedha ageffur, ulac ageffur. Voilà. Ulac ageffur. Voilà, akka tettwalim. Tiqdimin ttṣawra akini. Voilà, d acu, en attendant, nniɣ-awen ad d-uɣalen, amek ara tkemmel temlilit akini gar la JSK akked le MOB. Aql-aɣ dakini srid, xedmeɣ-d srid akini spécialement ɣef wayakini. Tura win sekneɣ kra n ttṣawar n Ifri, Ifri Uzellagen. Ifri Uzellagen i tettwalim akka ɣer deffir-i. Ma tebɣam ad ten-id-twalim. D tamurt icebḥen s waṭas. Voilà. Akka tettwalim. Voilà. Ad rreɣ kan sslam ameqqran i yiḥbiben n tedwilt, i wid iwulfen d-isɣiman yid-neɣ, ad yili ur ẓran ara ad nexdem le direct akini, tira ad d-ruḥen, ad d-ssiwlen, ad d-inin ayen ara d-inin. Donc, ad slimeɣ fell-asen akken ma llan, anda bɣun ilin, akka tura, balak i lxedma, d ayen ur ten-yettaǧǧan ara, ur zmiren ara ad d-ssiwlen. Bɣiɣ ad d-ḍekkreɣ surtout, llan kra n yismawen, Takfarinas di Lkanada, acḥal aya ur d-issawel ara, xas yeɛni ẓriɣ-t, il va bien, ttsellimeɣ fell-as, nbaddal akka awal s ttawil n Viber, par écrit kan. Meḥmud issawel-d tikkelt iɛeddan, s-iniɣ ttsellimeɣ fell-awen merra. D Maǧid, Maǧid, acḥal ayakini ur s-sliɣ ara, ur t-walaɣ ara. Donc, bɣiɣ, voilà, Ḥamid, ata yewweḍ-d Ḥamid. Ala, sslamek a Ḥamid, amek i tettiliḍ? Semmeḥ-iyi kan, ad ḥebseɣ la musique akini. Semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi ad ḥebseɣ la musique akini, akken sleɣ. Voilà. D Ḥamid yid-neɣ, lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ a Ḥamid? Lehna, ncallah ad tgerrzeḍ aṭas, aṭas. Wallah, ça va. Wallah, ara, akka qqaren akkenni, azzel kan tazzel deg tmurt-agi n lɣerba, yexẓiḍ amek. Oui, c'est vrai, c'est vrai. Qwant, qwant tlufa, qwan azzel, ddu d uḍar-ik. Azzel kan mačči d yiwet, ad k-yeɛfu Rebbi. Azzel kan yiwen ad iɛass axxam-is d aya, yexẓiḍ kan tilla, d ṣṣeḥ. Leqbayel en général, yeɛni, azzel ad tɛiceḍ, c'est tout, on cherche pas autre chose. Oui, oui, d ṣṣeḥ. La, la, din izad neɣ yenqes, parce que kul yiwen kan iɛass axxam-is. D ṣṣeḥ, la, d awal lɛali, la, d akken. Wallah, tana win yellan a Dda Muḥend Ssaɛid, safi ǧɛerḍ, mačči d yeɛni d ul-iw ur d-issawalen ara, azzel akka tamurt-agi, kulci d adrim, akka s-yenna umedyaz-nni, yeɛni, llan aṭas imedyazen i s-yennan akken, kulci d adrim deg tmurt-agi. Kulci d adrim. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Alors, azzel, xelleṣ axxam, xelleṣ tihin, xelleṣ tihin, xelleṣ tihin, d ṣṣeḥ. Yeɛni, Ula d nekkni. Ur k-yuɣ wara, ṣṣeḥḥa ur k-yuɣ wara. Wellah, ça va, lḥemdullah, a Ḥamid. Wellah, aql-aɣ. Wacu-k, a sidi, ur ken-yuɣ wara akk axxam-ik, axxam-ik i d ṣṣeḥ deg keččini. Wellah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ neḥmed Ṛebbi. Ma le reste, oui. Le reste, akka qqaren-ak s teqbaylit, acu k-d-iniɣ, le reste, kini, c'était pas comme avant. Ayen i ttwaliɣ, ayen iḍerrun, alors, c'était pas vraiment, yeɛni, en général, ddunit, c'est pas ddunit-nni igerrzen akken zik. Tefsed. C'est pas a Dda Muḥend. D ṣṣeḥ, tefsed, tefsed mliḥ lḥala. Wellah, ad tefsed a Dda Muḥend, aḥeqq Rebbi, lɛebd kan, qqaren-ak ilaq, d acu i d-yeqqim, qqaren-ak s teqbaylit, lemtel-nni deg akken s teqbaylit, le proverbe en kabyle. Ini-k ala fellaḥ d mmi-s, d win yesrafen imi-s. Wellah, ar akkenni, d ṣṣeḥ. Qqaren-t lemtel akkenni, wellah, d ṣṣeḥ. Tura, ɛni d-ɛreḍ, on est 2021, nekkini tura k-d-iniɣ, aql-i 52 sna deg leɛmer-iw. Oui. Wellah, a Dda Muḥend Saɛid, aḥeqq Rebbi, ad uɣal lɛibad c'est des matérialistes, twala leḥwayeǧ-nni iḍerrun akk ddunit, ttenziɣ deg YouTube, ttenziɣ d acu lqayen, et cetera. Oui. Il y a de quoi voir, il y a de quoi voir, c'est pas le, on dirait c'est la fin du monde. Oui, oui, d ṣṣeḥ. On dirait c'est la fin du monde. Yeɛni, acu d-yenna atan, yeɛni. Eh, tefsed, tefsed akk, tefsed akk lḥala. Tefsed, tefsed lḥala, akk le monde entier. Yeɛni, ala, kif ay yessewhamen tikwal, ad d-naf awal-ik. Yessewham-iyi, il y a trop de problèmes, il y a des gens qui ḥemmlen ayen diri wala ayen lɛali, c'est ça qui m'a étonné. Oui, oui. Ḥemmlen, ḥemmlen la. Ala, d acu la mentalité sɛan lɛibad, ayɣer i ttadin ayen diri? Ḥemmlen la médiocrité. Wellah, ḥemmlen la médiocrité. Bah, c'est bizarre, wellah, c'est bizarre. Oh, nekkini, je suis pas élevé comme ça. Je suis pas élevé comme ça, wala amek, comment que le monde, comment il a changé. Oui. Il y a pas de politesse, il y a pas de gentillesse, il y a pas mal de choses. Alors, rnu, oui, oui, je peux voir. Ulac tihin, tihin, là. Mais c'est pas le mode de vie de l'époque, le mode de vie actuellement, c'est terwi tberwi, akka i s-yenna win n zzman, terwi tberwi. Ḥamid, maɛlic, ad k-id-steqsiɣ ɣef yiwet, quelque chose qui me concerne directement nekkini, ma ulac aɣilif. Ulac aɣilif, avec plaisir, Dda Muḥend Saɛid. Iḍelli, kkreɣ-d s nniya-inu, uliɣ ɣer daki s nnig temdint-akini, taddart-akini n Tizi Wezzu, uliɣ d asawen. Imi wwḍeɣ dinna, xeẓreɣ les vidéos que j'ai diffusées, et cetera. Mlaleɣ-d yiwen ixdem-d un commentaire. C'est pas un commentaire, d rregma. D acu i d-yenna? Yekteb-d yir amɣar. Hata d acu i d-yekteb. Yir amɣar. Le titre yir amɣar. Yekteb-d akka yir amɣar fell-i, ha? Umbeɛd nekkini, nniɣ-as maɛlic. Araji-d kan. Araji-d kan, a Ḥamid. Ad k-id-kemmleɣ l'histoire, umbeɛd tiniḍ d acu i twalaḍ. Bon, yenna-d yir amɣar. Nekkini poseɣ la question i yiman-iw, nniɣ-as tura yenna-yi-d yir amɣar. Au moins, i d-yefka acuɣef. D acu i s-xedmeɣ? Ma xedmeɣ kac ḥaǧa ixeṣren, ma bac ad s-tiniḍ d yir kac ḥaǧa, ça veut dire d ayen diri, ini-yi-d d acu i xedmeɣ diri-t. Sefhem-iyi-t-id, imahat ad kurijiɣ iman-iw, imahat ad k-in-ǧawbeɣ, ad k-qennɛeɣ ad d-tiniḍ semmeḥ-iyi, et cetera, et cetera. Nekkini mi twalaɣ akkenni, imi twalaɣ akkenni, nniɣ-as wellah ad as-rreɣ langage-ines akken yebɣa. Nniɣ-as, nekk rriɣ-as yir, amek i s-qqaren, hata yeɛreq-iyi tellement ur cuddeɣ ara ɣur-sen. Nniɣ-as yir, wellah yeɛreq. Bɣiɣ ad as-iniɣ meḥsub keččini, ula keččini, yir amdan, yir amdan. Mačči yir amdan, xaṭi. Yir, d mmi-s, meḥsub mmi-s n wabɛaḍ, amek akken i s-qqaren, siḍ yir, hata yeɛreq-iyi, wellah, subḥanak Llah. Lmuhim, nniɣ-as fell-as netta, keččini, d yir, d yir. C'était un jeune, d argaz ameqqran. Nniɣ-as d yir yiwen i d, par rapport imawlan-is, imahat i t-id-yesɛan. Voilà, d yir, lmuhim, ur ṭṭewwileɣ ara fell-as. Umbeɛd netta yerra-yi-d, yenna-d, ayen ay d-tiniḍ akka, nekkini ssneɣ-k, ttwaliɣ leqdic-inek, et cetera, et cetera, c'est pour ça i d-nniɣ akkenni. Meḥsub mi yessen i leqdic ixeddem, yenna-yi-d yir amɣar. D win ɛni d-nniɣ. Umbeɛd nekk imi tura ini-yi-d amek i tettwaliḍ i temsalt-akini. Voilà. Tura ad d-afeɣ wagi, neɣ la première des choses, wagi ma d aqcic neɣ d argaz, neɣ wagi iban, wagi mačči d argaz ameqqran, ur ẓriɣ ara, wellah ma ẓriɣ d acu-t, wellah ma ẓriɣ, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, ur ẓriɣ ara d acu-t. Wagi de nature, déjà de nature, wagi pour moi, c'est quelqu'un qui est mal élevé. Ki netta, ad tmuqleḍ netta, il a de la liberté, ad k-ttwaliɣ nekkini. Oui. Il a de la liberté, ur yettwarebba wara. Qqaren-ak, ad tewteḍ aydi, ad tmuqleḍ ilmend imawlan. Imawlan-is peut-être ils ne méritent pas, neɣ ur s-zmiren ara. Mais ad tafeḍ winna, laisse-le, il va tomber avec quelqu'un qui va lui casser la gueule. U keččini deg talwalt, mi ara, yeɛni, ad tesmesxeḍ iman-ik ɣef lɛibad am igad-nni, parce que llan ḥaca lqedder-ik, llan yeqjan. Oui. Oui. Tura, ma gam aqcic-agi, tura, gdan akka, argaz-agi, gdan akka, gina, igud, isexṣer-d awal i baba-s, baba-s keččini, baba-s akken yessen taqbaylit, ad d-yini ṣbaḥ lxir, awal igerrzen. Mais comme il est mal élevé, il est mal éduqué, ur tezmireḍ ara ad tbeddleḍ i yiwen yir ttrebga. Un jour ou l'autre, ad ixes gar ifassen n Rebbi. Wellah ar tanemmirt tameqqrant, ar pratiquement d ayen i s-rriɣ. Nekk ata tura ufiɣ-d d acu i s-rriɣ, nniɣ-as keččini, d yir tarwa i d-ǧǧan imawlan-ik. Nniɣ-as d yir tarwa i d-ǧǧan imawlan. Yenna-d, oui, c'est ça, d'où tu me connais. Moi, si je t'ai qualifié de yir amɣar, c'est parce que je t'ai suivi un bout de temps, je regardais tes émissions, donc voilà, yir amɣar, c'est pas une insulte. Ça, pour lui, c'est pas une insulte, hein. Non, c'est des insultes. Akka i t-id-yekteb, ha, d wagi i d-yekteb. Yir amɣar, c'est des insultes. Yenna-d, comme tu viens de le faire à ton âge, mais c'est pas grave, a Dda Muḥend Saïd, t'es vraiment pas une bonne personne. Amek, a Ḥamid, amek mačči d, c'est pas une insulte, imi ara k-id-yini yir amɣar? Yir amɣar, ma tessineḍ yiwen yir amɣar, c'est de l'insulte. Taqbaylit akka i tella, hein. C'est une insulte. Ça veut dire igerrez ara, xaṭi, ça se dit pas parce que wagi dagi c'est une provocation, c'est l'éducation mal élevée, mal éduquée. Alors, lɛibad imi dagi-na, laisse-le gar ifassen n Rebbi ad ixelleṣ, parce que, c'est-à-dire que d-yiwen am netta akken i yeddan akka gina, akka d face, ad ifelleq, mi Allah ibarek keččini, s leqraya-inek, s lefhama-inek, ur k-yezmir ara. Alors, lɛibad, bac ad k-d-hedren, ad kritikin, ad k-d-wten s yinat, ur ini-as xdem axeddim axir-ik. Non, nekkini umbeɛd rriɣ-as ɛla kulli ḥal, sfehmeɣ-as acu ɣef i s-nniɣ nekkini. Nniɣ-as d ṣṣeḥ ur k-ssineɣ ara akkagi, je te connais pas, ur ssineɣ ara akkagi, mais nniɣ-as je te connais à travers tes deux mots qui constituent un dénigrement gratuit et inutile. Nniɣ-as cela est le signe de gens mal éduqués ou qui ont échappé à l'éducation de leurs parents que je ne plains pas. Tiswiɛin imawlan ur ssawaḍen ara ad rebbin tarwa-nsen. Voilà. Ur yettrebba wara, peut-être, ay d-tenna tikkelt wala ttrebga en général, ɛedlen deg awal-ik. La majorité ur ttrebban ara, rnan imawlan-nsen, kkaten imawlan-nsen. Voilà. Wala lɛibad daɣen, peut-être d agujil, peut-être d agujil, yekker deg un milieu, yekker deg lmilyu yellan yelhi wara, igerrez ara. Oui. Akka qqaren Iṛumiyen, yenna-k, dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Mli-d wani wigi tedduḍ, gna d acu-k. Ma teddiḍ d asekran, d asekran, ɣas texḍiḍ, mi teddiḍ d asekran, d asekran. Oui. Ih, yeɛni, en général, akka gina, d acu, ha? Ih, yeɛni, ikcem-d, nniɣ-ak ttwaliɣ kra ad d-ixdem un message, ad d-iwwet deg bnadem, kan akka, gratuitement, bla ma yessefhem-d. Tura nekk amer yi-d-yessefhem. Ad d-yini, txuṣṣeḍ deg waya, txuṣṣeḍ deg waya. Balak ad tɛelmeɣ, balak, ur txuṣṣeḍ ara, a si. D ayen i tessaweḍ lefhama-s, ur txuṣṣeḍ ara, akken twala-k tesmuzguteɣ akka, sidi, ça me fait plaisir. Ad k-iɛuzz Rebbi. Tesɛiḍ lḥeqq a wayen lɛali, lɛebd ara d-yinin awal izan, nqas hḍer-it anda nniḍen, mačči ɣur-i t-id-hedreḍ. Mačči si, tesɛiḍ uguren d walbeɛḍ nniḍen, mačči ɣur-i t-id-hedreḍ, nekkini xedmeɣ l'émission-inu ɣef la JSK, ɣef ayen ɛnan taqbaylit, et cetera, surtout la JSK, akk tmurt taqbaylit, mais bac ad d-yini walbeɛḍ ayen diri, ur s-qebbleɣ ara, je suis d'accord yid-k. Je suis d'accord, c'est comme ça. D wakini, yeɛni, alors, lɛibad am igad-nni, lɛibad am igad-agi tura, kečč ur sexṣar, ur sen-ttakk ara même pas azal, ur sen-ttakk ara même pas awal. Twalaḍ kan yiwen si lfu, yeɛni lɛeqliya, llan wigad d-yessawlen smuzgut, llan wigad d-yessawlen, même pas ce qu'ils disent, ur ẓrin ara mais d acu qqaren, d awal, hḍer-d awal lɛali, ma tzemreḍ ad d-tehḍer awal lɛali, ur d-tessawal ara. Oui. Ih, tura, ma tzemreḍ ad d-tehḍer awal lɛali, ur d-tessawal ara. Lɛibad ayɣer ad tawḍeḍ a Dda Muḥend, ma ur k-yuɣ wara, ma tgerrzeḍ, u ncallah ad terbeḥ JSK, ncallah ad gerrzen. Ma d uguren yellan deg l'administration neɣ deg la JSK, d ayen berra iqerray-nsen. Voilà, mačči d ccɣel-nneɣ, nekkni à la rigueur, nekkni xas newwi-d akka lexbar, ibeddel kra, neɣ ayen. Ncallah ad terbeḥ, ma texṣer, d acu i nezmer ad s-nexdem. Ih, tura nekkni, llan kra. Xaṭi, ayɣer wihin, ayɣer wihin, wellah lɛaḍim ad yili Rebbi yid-k keččini, mais il faut pas les écouter, ces gens-là qui, il faut pas les écouter, ces gens-là, parce que des gens qui sont nés pour détruire des gens qui sont faibles. Heureusement que keččini telliḍ ara faible. Oui, oui, ɛla kulli ḥal, non, neẓra-t. Saɛid, tu n'es pas faible. Parce que lɛibad ttawin-ten deg ubrid-nsen, hein. Oui, oui, oui. Ih, tura, nekkini, il faut ignorer carrément ces gens-là. Akka, akken ṣṣbeḥ, iḥerki-d ciṭuḥ, nniɣ-as wellah ar d as-rreɣ. Rriɣ-as awal akka, yir tarwa, umbeɛd deg imir, bon, nniɣ-as anef-as, acuɣef, c'est gratuit, ad d-iruḥ, ad ak-id-yekteb yir awal kan akka, wa ad iwet ad iɛeddi, u yeẓra belli imi ara tqerḥeḍ yiwen s yir awal, d yiri. Diri, d winni i d yir ccɣel, d yir ccɣel. Imi ara truḥeḍ tura nekkini, ad d-iɛeddi yiwen deg ubrid, ad t-neɛleɣ, ad s-iniɣ yir awal. D nekki, d nekki. Lqella n ttrebga, lqella n lefhama. D acu ad tiniḍ i lɛibad n Ih, yeɛni. Ad tesmesxeḍ ifassen-ik ɣef yiwen ur yeswi tibṣelt. Ur d-ɛas d mmi-k neɣ win yesɛan, ma ɛas d mmi-k neɣ win yekka lḥal, ur d-ɛas i d at-yeddez a sidi. Allez, ma, ini-as ma tebɣiḍ fi ṛṛay. Oui. Absolument. Parce que aql-ak à la place n baba-s, ur k-iquder ara. Quand c'est pas dans la génération actuellement, c'est une génération bizarre, ur fehmen ara. Ad d-yeɣli d walbeɛḍ, ad ixelleṣ, ad ixelleṣ kan akken qerriḥ. Ah, certainement. D asis, ad iruḥ a Dda Muḥend, d argaz ameqqran ifehmen, yeɣran, yessen, ad iruḥ ad s-ineɣ awal n diri. Ah, c'est cette mentalité-là. C'est malheureux. Wallah, c'est malheureux. On ne vit pas dans un monde. Aḥeqq Rebbi, a Dda Muḥend Saɛid, ttḥaddaɣ ad ssiwleɣ, mais malheureusement, mais nettwali les choses là, ayen iḍerrun deg la JSK, ayen iḍerrun kullec. Mais ça me regarde pas. Tura JSK terbeḥ, Allah ibarek, tcebbeḥ tamurt n la Kabylie. Ur yerbiḥ ara, Allah ɣaleb. Mais je vais pas rentrer dans la JSK actuelle, la JSK yellan à l'époque. Zik lɛibad ttwaxlaṣen les joueurs à l'époque, ad neddem Belḥessen, ad nuɣal ar tura ur ttwaxlaṣen ara. Tura yuɣal kullec d business, c'est du business, d iṣurdiyen. Oui. Non, nekkni, a Ḥamid, nekkni ur d-yeqqim wara. Ḥemmel la JSK, ḥemmel la JSK, ma d uguren ur ten-ḥemmleɣ ara. Nekkni, a Ḥamid, en tant que journaliste, on est obligé ad on est obligé ad netbeɛ l'actualité. Tella une direction, truḥ la direction, teqqel-d tayeḍ, obligé ad tt-id-nini, ur nezmir ara ad neffer, ur zmireɣ ad as-iniɣ, truḥ la JSK ɣer Lmerruk, ɣef uqerruy-is iban anwi yeddan. Yedda d Yazid Yarican, d winni d le président de la JSK, ad t-id-nini. D wagi i d ccɣel-nneɣ, ur nesɛi d acu ara neffer. Ça, c'est clair. Et c'est clair. Donc, llan kra xaṭi, llan kra ur qebblen ara leḥwayeǧ-akini. Llan kra ttfekkiren d lvistat. Wa yersa lvista n wa, wa yersa lvista n wa, ma yehder-d akka, ibeddel lvista, ma yehder akka, yewwi lvista. Nekkni mačči akken i nettwaxdem, nekkni nxeddem leqdic akka. Nekkni ula mi yeɛni d la Gaule, nekkni ula mi yettréaliser les choses, nekkni ula mi yefhem ameslay. Ur s-xeddmen ara lmizan i umeslay i d-yenna akken. Tout de suite, yenna-d akken, non, laisse un président, laisse la JSK travailler, il fait ce qu'il veut, le président, il fait ce qu'il veut. Inchallah, terbeḥ la JSK, c'est tout, là, ça ne regarde pas. Mais la vie de les hypocrites, les double face, llan a Dda Muḥend tura, c'est pas l'époque, l'époque lɛali, sɛan ad d-iniḍ tura, wa. Aql-ak d aql-aɣ dagi nettɛic deg Fransa, il y a du quoi voir, il y a du quoi voir. Il y a du quoi voir. Absolument. France, pourtant, tella la justice, c'est pas am tmurt-nneɣ, ur nekcem ara deg yinat yinat, mais deg tmurt-nneɣ tekfa leqder-nni deg tudrin, neɣ deg temdint, et cetera, surtout nekkni s Leqbayel. Tekfa ur d-yeqqim wara. Absolument. Wallah, armi yeqqim d Dda Muḥ. Ad d-yas yiwen ur yeswi tibṣelt, ḥaca kan, ḥaca leqder-ik. Ad d-yas ad k-id-yergem, ad k-id-yenɛel keččini. C'est malheureux. Aql-ik d la place n baba, vraiment, c'était incroyable, quoi. Mais qu'est-ce que tu vas faire avec ces gens-là ? Et akka qqaren akken itturebban i ccwal. Deg yiwen n lweqt, le monde, yeɛni, je vais pas généraliser tout le monde, et la majorité itturebban i ccwal, ur ttrebban ara i wayen lɛali. Ttrebban ara i wayen lɛali. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Non, tura, ula ttrebga txuṣṣa, ula ttrebga txuṣṣa, ɛni tura, iɛdel kan Rebbi dderya-k d win ad d-yekkren tura, ilul tura, akka qqaren akken imeẓẓi, d mmi-s n mmi-k, ad tafeḍ yesɛa arraw-is, neɣ je ne sais pas, ad tafeḍ ttrebga, c'est pas que ttrebga keččini s leqder-ik, s lefhama-k, d winna, d wigad yellan tura, c'est pas la même chose. Absolument. Ḥeqq Rebbi s teqbaylit, dinna akken, yeɛni, d acu, yeɛni, nekkni amek i ɣ-d-rebban lwaldin-nneɣ, lɛebd amɣar ur tessineḍ ara, ur s-teqqareḍ ara lxir, wala ad d aɛekkaz. Eh oui, oui. Ur t-nessin ara. Wa ma k-as-tiniḍ awal n ddin, terwi fell-ak. Nekkni ad d-takreḍ tibḥirt, ad d-takreḍ, par exemple, ad d-nini tibḥirin, ad d-takreḍ ixẓik, nekkni, mais quand on est petit, ad d-takreḍ lḥaǧa, tibḥirt, quoi que ce soit, neɣ txedmeḍ une connerie, quoi, berra, wellah lɛaḍim, ḥeqq Rebbi, ma ttqilin-aɣ lwaldin-nneɣ, a Dda Muḥend. Ah oui, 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 d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Mais c'est pas question lwaldin-nneɣ, parce que ayɣer i ɣ-kkaten, leḥmala i ɣ-ḥemmlen, ur ɣ-ḥemmlen ara ayen n diri. Absolument. Oui. Cfiɣ-as-id, nekkni, ikad lqum ur ttqadar ara même pas imawlan-is, ur ttqadar ara même pas imawlan-is, comment qu'il va ad iqader win yellan berra, ur ttqadar ara. Tura yeshel ɣef yimdanen, yeshel ɣef kra ur tturebban ara, awal n diri ad t-iḍegger ur s-id-tuqiɛ ara. Awal sin ad k-tt-yerr d ddreɛ, awal sin ad k-imenasi, awal, nekkni necfa-d zik, nekkni necfa-d zik, leɛbad meqqren surtout, leɛbad meqqren, tamezwarut, di tejmaɛt, imi ara nnejmaɛent tudrin zik, ilemẓiyen, mačči ɛeddi kan ad d-terfeḍ iman-ik, ad d-tiniḍ awal. Mačči s nniḍam, mačči wi ɛeddan ad d-yini awal, umbeɛd ad yezɛef, ad yuqem, mu ykunṭ ara ad yeffeɣ. Nekkni necfa, win ara d-yinin awal s nniḍam, ayen ara d-yawi, ilaq ad yegzem, ttafqen déjà fell-as wiyiḍ yid-s, ama d adrum-is, ama d wayeḍ, ama d wayeḍ. Donc, ttawin-d ayen iweznen. Tis snat, i tejmaɛt nniḍen, mačči d anejmuɛ. Taki d tajmaɛt anda ttɣiman yimdanen. Cfiɣ-as nekkni asmi meẓẓiyit, imi ara d-yaweḍ bnadem ameqqran, ad d-ikcem ar tejmaɛt, ad d-yaweḍ ar tejmaɛt, ad nekker merra. Ad nekker s une réaction bac ad s-nini ad ixeyyer amkan i ara yeqqim. D netta i ixeyyren amkan i ara yeqqim. Nettekkar par respect, nxeddem-it akkagi. Wiki tura, lqum n tura, ur yessin ara akkit leḥwayeǧ-akini. Hata teqbaylit n ṣṣeḥ. Wallah, a Dda Muḥend Saɛid, aḥeqq Rebbi ad nexrez, ban, s dak, dak, tḥekku, ak d-iniɣ ayen zik i d-yenna jeddi, jeddi. Oui, oui. Yemmut fell-as yeɛfu Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Yenna-d, nekkini mmi-s n mmi-s. Yenna-d, a mmi, ddunit tekker tejhel, ad tekfu tejhel. Aql-aɣ newweḍ-d ar ɣur-s. Oui. Ddunit tejhel, a Dda Muḥend Saɛid, tejhel, tejhel. Ɛni tṛima yekker-d d sauvage. Wallah ar tejhel, wallah ar la sauvagerie, la sauvagerie actuellement, ay akka gar-as i lɛibad, akka s lmus, akka s rṣaṣ, c'est pour ça i d-nniɣ, vraiment, on vit dans un monde sauvage. C'est pas comme avant. Ur yeqqim wara, ur yeqqim wara. C'est incroyable, ur neẓri aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n leḥwayeǧ i d-wwiɣ nekkini ar jeddi, ar umar, baba, à l'époque, et cetera. Aṭas n leḥwayeǧ, il y a de quoi voir. Le monde a changé complètement. Tura mi ara ṣubbeɣ ɣer tmurt, ad k-d-iniɣ d aberrani, ttwaliɣ, ttmuquleɣ kan lɛibad, mais ufiɣ-d belli la mentalité n'est pas pareille. Tbeddel, tbeddel complètement. Tbeddel mliḥ, tbeddel mliḥ. Alors, ki qqaren akka, ttmuquleɣ s wallen, nniɣ-as, nnan-ak tbeddel, mačči, c'est pas comme avant, akken teǧǧiḍ ad tt-id-tafeḍ. Mais nniɣ-as atan lɛibad-agi ur développin ara wayen lɛali, développin wayen diri, c'est malheureux, ad d-tafeḍ, yeɛni, lɛibad, ala ulac leqder, ulac leḥya, ulac kul pas mal de choses. Oui. C'était malheureux, mais tout ça, ça vient de l'éducation de la génération actuelle. Absolument, d ṣṣeḥ. Parce que tafeḍ imawlan-nsen, mačči d imawlan n zik, ha? Mačči am umɣar n baba, neɣ am jeddi, neɣ am keččini, Allah ibarek. Oui, oui, d ṣṣeḥ. Amek tura, aṭas di yesɛa dderya, u ki qqaren akken ulac leqder. C'est pas le cas amek i netturebba, Nekkini arraw, sɛiɣ arraw, sin warraw dagi-na, qcic, qcic, ad ceɛleɣ allen fell-asen, ad susmen. Twalaḍ. Awal ur t-id-yettali wara. Voilà. Ad aqṣer Rebbi, a Dda Muḥend Saɛid, xedmeɣ akk i wallen-iw, awal ur t-id-yettali wara, ma dagi ma berra. Yefhem direct d acu. Direct, xedmeɣ akk allen-iw, awal n diri ḥemmleɣ ɣer partout, aql-aɣ deg Fransa. Dagi, partout, Fransa, mi xedmeɣ akk allen-iw. Nnas dɛa yemma-s lxir n umɣar n baba. Oui. Allen-iw kan taweḍ afus, ad susmen. Alors daɣen imi ur iqadder ara mmi, neɣ imi ur tqadder ara Dda Muḥend. Oui. Wellah lɛaḍim ad as-kkseɣ aqerruy. D ṣṣeḥ. D taqbaylit-iw. Xaṭer tout ça, tout ça, leqder, d ttrebga imawlan akka xaṭer, actuellement ayen i yeḍran deg tmurt, quoi, leqder ulac, leqder, lɛibad ur rebban ara warraw-nsen. Ala, beddlen tura, vraiment, tbeddel ddeɛwa. Aṭas, aṭas, mačči d surtout tura, surtout le monde virtuel akini. Le monde virtuel aki dɣa ibeddel aṭas. Ibeddel aṭas, a mmi, yeshel. D waki i yettɛellimen yir awal, wa yettnaɛil wa, wa yettkritiki wa, axaṭer llan kra c'est des profils kan, des faux profils, mačči d isem-is n ṣṣeḥ. Donc yettɛellim, yettnaɛil, yeqqar yir awal, Facebook akini tɛawen deg le domaine akini. Kra sous couvert la liberté d'expression, ad d-iserreḥ ayen yebɣa, ad d-iskiddeb, c'est malheureux, ur neẓri ara wanda ara d-negri, a Ḥamid. Neɣ xaṭi? Allô? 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 Oui, Ḥamid. Oui, Ḥamid. Nekkini ad d-naɣ, semḥ-iyi, Dda Muḥend Saɛd, ma tkupi, on sait jamais. Nekkini Facebook ur sɛiɣ ara akk, nekkini Facebook ur sɛiɣ ara akk. Jamais. Voilà, sɛiɣ le Viber, neɣ sɛiɣ le Messenger uniquement ar uxxam-nneɣ, mi ara ssiwleɣ ar uxxam-nneɣ. Oui, oui. D lɛali ɛla kulli ḥal. Ma d watmaten-iw. Neɣ ma ulac xaṭi. Win qqaren-d ɣur-s ɣer Facebook, neɣ ḥwaǧeɣ ara, parce que tous les réseaux sociaux, Dda Muḥend Saɛid, sur YouTube, il y a du quoi voir. Oui, oui. Les gens, ils savent pas parler, ils savent pas parler. Il faut dire ayen yellan. D ṣṣeḥ. Après, même les réseaux sociaux, ttkrin-d uguren imeqqranen deg les sociétés-nneɣ actuellement. Aṭas i ttkrin les problèmes. Mais ɣef les problèmes, wayen lɛali. Ula d zik heddun-aɣ lɛibad imeqqranen, heddun, ilaq ara, tilaq, muqel kan, ad d-fkeɣ un exemple. Zik ma ara ibru yiwen ad d-yini deg tmurt taqbaylit, Tizi Uzzu neɣ deg Larebɛa neɣ deg Micli neɣ deg taddart i d-yawal. Mi ara brun lɛibad, ma ruḥen ad brun, par exemple, ad jemɛen imawlan n teqcict neɣ d imawlan n uqcic, ad ruḥen ad hedren akken i swan akken lqahwi zik d début asmi tt-yuɣen, yuɣen taqcict-nni. Oui. Yella wugur, mara neǧǧi ttruḥun ar la justice. La justice. Allô? Yettruḥ, Allô? Yettruḥ ṣṣut, yettruḥ ṣṣut-ik. Allô, ad truḥ ṣṣut, ah, ouais. Ɛiwdeɣ. Ɛiwed-it-id. Ɛiwdeɣ. Ɛiwed-d, ɛiwed-d. Nniɣ-ak zik, mi ara jewjen lɛibad, akken ruḥen ad swen leḥwayeǧ, ad ijewj uqcic, ad yaɣ taqcict, par exemple, à l'époque, oui, oui. Zman-nwen yeɛni, quoi. Oui, oui. Zman-nwen, ma yella divorce, yella wugur, yella mxalafen sin, ad nejmaɛen, ad ruḥen imawlan n teqcict, imawlan deg uqcic, oui. Ad nejmaɛen, ad leḥwayeǧ, ad reglin taluft. Oui, voilà. Tura ur ttreglin ara taluft, tura la justice. Tma ṣaba tmurt akken i n-yewten deg la justice. Mais il y a du quoi voir, a Dda Muḥend Saɛid. Oui, d ṣṣeḥ. Là, c'est vrai. Nekkni nferru-tent s lɛibad meqqren, ugad yetɛeqqlen, ur tt-nferru ara deg la justice. Absolument. La justice ur fhimen ara lɛibad, la justice ma teɛreḍ la justice. Ur ẓrin ara belli xellṣen la justice, xellṣen les avocats. Yernu sxeṣren ula d iman-nsen. C'est-à-dire, am akken taswiɛt tefḍeḥ. Tefḍeḥ d yir, ṣaḥ, akka, yir ṛṛay. A win ur nwala wara ad twaliḍ, a win ur neẓri wara ad teẓreḍ. Voilà, win ur yeẓran ara ad teẓreḍ, atan, c'est pour ça, voilà. Taddunit, taddunit, a Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui. Iniɣ-ak ur teẓreḍ ara, ferrun lɛibad, leɛqel tudrin, iferrun timsal akken llant, ama deg tlisa, ama deg wayen nniḍen akk. Voilà. Tura ulac, tura ttemnuɣen lɛibad. Oui. D ṣṣeḥ. Atan yeɛni acu d-qqareɣ. Il faut pas, yeɛni, kini tḥibbiɣ aṭas, aṭas. Akka, il faut pas rentrer dans leur jeu, ces gens-là. Il faut les ignorer carrément. Akka. Akka qqaren akkenni, parce que ma d agla yiwen diri-t, tafas ad diri-t, ad yeɣli gar ifassen iqerḥanen, qqim kan. Ad yeɣli gar ifassen iqerḥanen. Wellah d ṣṣeḥ, wellah d ṣṣeḥ. Là, c'est malheureux. Wellah, xaṭer ad tesmesxeḍ iman-ik, ad tɣileḍ Allah ibarek argaz ameqqran-nni. Parce que dagi-nni, ḥaca, ḥaca, deg ulac lḥaya, ad d-yejbed lmus akka, yebda di targaz ameqqran. Ɛni yezmer i yiman-is, yezmer i yiman-is. Oui. Ur tettara akk kemmel abrid-ik, parce que Les termes, parce que ttergiz ulac, parce que mačči d akka qqaren akkenni, neɣ ma k-iqadar, mais malheureusement, ur yettrebba wara, nekkini ad d-iniɣ ur yettrebba wara. Parce que, ak d-nniɣ tidet, lɛibad am wigad-agi, mačči lɛibad ma tefkiḍ ameslay ad t-yeffeẓ, ur s-ttakk ara même pas awal. Oui. Absolument. Acu ad tiniḍ? L'émission, mi xedmen l'émission, tgerrez aṭas, aṭas ɣur-i nekkini. Il y a aucun souci, rien à dire, Dda Muḥend Saɛid, la tgerrez, ma lɛebd i d-iḍewren, ikumaṣi kan akka xedmeɣ akkenni, ḥbes-it ur s-hedder ara. Ma tcewweḍ-asen, ma k-d-isawel ur s-ttarra ara, c'est tout. Akka. On vit dans un monde bizarre. Akka, ula d nekkini qqimeɣ, c'est-à-dire akken i yi-d-izɛef mɛa ṣṣbeḥ, nniɣ-as ɛerɛut mɛa ṣṣbeḥ, yekteb-iyi-d awal akka. Xaṭi, d argaz ameqqran, nekkini ɣur-i ara, nekkini ɣur-k ara awiɣ leḥwayeǧ lɛali, ɣur-k ad awiɣ leḥwayeǧ lɛali. Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi a Ḥamid. Ad awiɣ leḥwayeǧ lɛali ɣur-k, parce que ça me fait plaisir, lɛibad am wigad-nni, même dagi nekkini ḥeqreɣ aṭas, meqqreɣ lɛibad, ak tidet, parce que ma ṣubbeɣ tmurt, ttɣimiɣ weḥd-i. Ma lɛebd yecfan ay d-ini ṣaḥit, ma lɛebd yecfin ur ssineɣ ara, ur ssineɣ ara. Ɣas ad d-nini taddart-nneɣ, mi ur k-ssineɣ ara, kul deg ubrid-is, xaṭi. Parce que les mentalités sont bizarres, alors je peux pas, en fait, ad kecmeɣ deg l'engrenage ur nelhi wara, ur ngerrez ara, kul deg ubrid-is. Lɛeqliya tbeddel, tekfa kullec, kfan lɛibad, heureusement qqim-d irgazen lɛali am kunwi, mazal lbaraka, mais akka qqaren akken avec la génération-agi neqqar-d ad ngern ddunit, ngern ddunit. Yeɛni atan nqeṣṣer akk, akid n Dda Muḥend Saɛid, yeɛni, xdem ixeddim-ik, akka ɛin Rebbi ixeddim-ik, il faut pas écouter des gens désagréables, il faut pas les écouter. Absolument. Tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant, Ḥamid. Dda Muḥend Saɛid, ma ur k-d-ssawaleɣ ara kan, semmeḥ-iyi, parce que maɛlic, maɛlic. Maɛlic, ulac fell-as akka. Le retour, yekfa le confinement-nni, yekfa le confinement, le retour au travail accélère, le monde accéléré. Le monde akk dagi, aṭas d ulac msakit, mi yettazzal ad yexdem kan, ad iɛic kan, d aya. Absolument, absolument, d ṣṣeḥ. Ad ken-iɛin Rebbi merra, ad ken-iɛin Rebbi, lxedma-nwen, tamɛict-nwen, voilà, tanemmirt. Merci beaucoup, a Ḥamid, mi d-tessawleḍ. Ur nettmenni as i JSK ad terbeḥ, ncallah. Ncallah. Le reste, le reste yesɛa d acu kan ad d-iniɣ nekkini, kif kif, ncallah ad rebḥen d aya. Ncallah a sidi, ad tefk udem lɛali, igerrzen tawḍa. Ncallah, ncallah. Dda Muḥend Saɛid, ma ur teččiḍ ara imensi, akkin ṣaḥ imensi-nnek. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Tura i nesɛa. Ncallah ad tgerrzeḍ, ma lak tebɣa ad d-ternuḍ neɣ ulac, neɣ? Non, normal, akka, ayen tebɣiḍ ad d-ternuḍ keččini, ad taweḍ ɣur-k, voilà. Hadi hiya. Wellah lɛaḍim, Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa, peut-être d lawan ad tecdem si tura ɣur-neɣ atan d 6:25. Ɣur-wen atan d 5, atan d 5:25 waqila. 5:26, voilà. Attan akka. Ah, exactement. Tella ssaɛa gar-aneɣ. Voilà, wellah, mi k-id-ufiɣ kan tenniḍ ad k-d-ssiwleɣ, avec plaisir. Eh ben, merci beaucoup a Ḥamid, tanemmirt, ad k-iɛuzz Rebbi, wa k-iɛin Rebbi, wa k-ččini ccɣel-ik. Voilà. U tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Wellah lɛaḍim, gul ɛni min ḥal asmi ara yeddu ubrid, nruḥ ɣer tmurt. Wellah, ar d-ila ar Tizi Uzzu akk wali. La slama-inek, la slama-inek, mreḥba yes-k. Wellah, atan Tizi Uzzu, Dda Muḥend Saɛid, aḥeqq Rebbi ad k-d-ssiwleɣ. Akin aql-i. Iɣ tilifun-tagi-nna, même deg tmurt i tt-lḥaɣ. Même ileḥḥu i tmurt, bien sûr. Ileḥḥu i tmurt. Ah, avec plaisir, sans problème. À l'avance, c'est pas moi qui ai les derniers. Eh ben, très bien. Merci beaucoup, Hamid. Merci beaucoup, Hamid. Tanemmirt, tanemmirt-inek, imi d-issawel, truḥ waqila la connexion yid-s. Voilà, nettkemmil, u d kunwi tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Asawaḍ ɣur-wen. Nettkemmil, mazal ur d-yeffiɣ walu ɣef temlilit-nni n dakini gar le MOB akked la JSK. Neẓra kan aḥric amezwaru, texṣer la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac, aḥric wis sin ulac, ur d-yeffiɣ walu. Cba-d Rebbi, truḥ-aɣ la connexion, neɣ d acu? Waqila truḥ la connexion. Voilà. Nṭer ɣer Ḥamid, ur tkupp ara la connexion-ines waqila. A Dda Muḥend Saɛid, akin ad k-ǧǧeɣ di lehna. Ruḥ-d wayeḍ, ruḥ-d wayeḍ a Ḥamid. Tanemmirt-ik. Tanemmirt, ad k-ǧǧeɣ ad txedmeḍ akka ɛla Rebbi. Au plaisir. Jmaɛ, ad k-ǧǧeɣ di lehna. Au plaisir. Aya, bqa ɛla xir. Bqa ɛla xir a Ḥamid. Aya, slama. Tanemmirt, Ḥamid. Voilà. Donc, nettkemmil, nettraǧu ma yella ad d-yeffeɣ kra ɣef temlilit akini, la JSK akked le MOB, icba-d Rebbi, truḥ la connexion-inu dakini neɣ xaṭi? Non, xaṭi. Ur truḥ ara la connexion. Aql-aɣ dima srid seg Tizi Wezzu. Tzemrem ad d-tessiwlem ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Voilà. Surfet-iyi. Mazal ur d-yeffiɣ wara ɣef temlilit akini dihina di la page officielle, il n'y a rien. La page officielle ur d-yeffiɣ walu ɣef temlilit. Ad yili waqila mazal yiwen yiswi ɣer ulac gar la JSK akked le MOB, terbeḥ le MOB, yiwen yiswi ɣer ulac. Nettraǧu ma d-yeffeɣ kra, nettraǧu, yenna-yas, taɣect-nni yettɣenni Ccix Nureddin, sliɣ-as i Ṭṭaher. Sliɣ-as i Ṭṭaher yettɣenni, yeqqar wissen acuɣer yettraǧu iṭij. Sliɣ-as i Ṭṭaher yettɣenni, yeqqar wissen acuɣer yettraǧu iṭij, yeggumma ad d-iḍher, wissen acuɣer. Ɛli. Azul Ɛli, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ? Allô? Allô? Daɣen, walakin yetteffeɣ ṣṣut. Ansa nniḍen, qqim kan a Ɛli, ha? Ṣṣut-agi nniḍen. Voilà. Allô, Ɛli, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ? Azul, Dda Muḥend. Ça va, ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. Wellah ar ça va, aql-aɣ nettseyyi ad neqqim akka tagnit s yid-wen, anda ad nesderdec kra, ad nqeṣṣer kra, ad nesqerdec tilufa. I kečč amek i tettiliḍ? Lɛali. Amek i tettiliḍ? Ça va, ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. Amek? D acu ara ɣ-d-tiniḍ akka, xedmeɣ-d, c'est comme une sorte de question pour le live akini, nniɣ-as, aql-aɣ tura akkagi, il y a deux équipes, la JSK, yiwet atan tetturar dakini un match amical akked le, amek i s-qqaren, d le MOB. Ma d tayeḍ, attan tettheggi dihina i temlilit ara d-yilin azekka d les FAR n Lmerruk. D acu i tettwaliḍ i le phénomène-agi? Leɛmer i d-teḍra i la JSK akkagi, neɣ xaṭi? Eh, bien sûr, parce que twalaḍ, wigi di Tizi Uzzu, ur qualifiés ara, donc, oui. Ils ont pas le choix. Oui. Obligé ad xedmen akka. Absolument. Wid akka kemmlen les entraînements-nsen, d'ailleurs, ffɣen-d en retard, kra les joueurs ffɣen-d en retard, la wid lḥiq, même pas les stades. Oui. Donc, se préparer, c'est des, wid akka, c'est des matchs de préparation, yeɛni, rebḥen neɣ xesren, Absolument. Ulac, ulac. Non, ɛla kulli ḥal. Nessaram azekka ad rebḥen, yeɛni, xas azekka, nessaram ad rebḥen, yeɛni, kulli ḥal. Ncallah. Ahat ad tt-isselḥu lberhan akk di tricot-nni, ahat ara yagad ciṭuḥ. Ncallah. Ncallah, quand même. Ad Yar, yar, parce que les joueurs d ijdiden, même pas. Déjà pas gar-asen i ma myussanen ara. Neɣ Amek? Ur k-in-sliɣ ara. Allô? Ih, d lwaqiɛ, d lwaqiɛ i d-yennan akkagi, c'est tout. Ur d-nenni ara, yeɛni, d D lwaqiɛ i ixedmen akkagi. C'est une situation extraordinaire. Oui. Sans la stabilité, tzemreḍ ad trebḥeḍ, la tesɛuḍ les meilleurs joueurs. Oui, oui. Du moment ur trebḥeḍ ara. Mais par exemple, la stabilité, la stabilité i irebḥen, mačči d les joueurs, neɣ Oui. Am les joueurs-agi, par exemple, c'est une petite stabilité, c'est la stabilité quand même. C'est des joueurs qui arrivent en 2018. Oui. Ah, c'est des nouveaux joueurs. Ouais, c'est pas des nouveaux joueurs, en finale, c'est des joueurs de 2018, des anciens. Donc, ça va quand même, 3 ans, 2 ans, 3 ans, Oui. Collectif. Yezmer ad tefk les fruits. Mais akkakini, neqqar kan, yeɛni, yeḥma yanik la JSK, yeɛni. Oui. Ilaq, tlaq la stabilité. Tlaq cwiya la Pourquoi pas, yeɛni, allô? Tettruḥ cwiya la connexion. Ur ẓriɣ acu ɣef ma ɣur-k neɣ ɣur-i, ha? Sirem, ncallah ad terbeḥ. Ncallah. Allô? Oui, oui, akken selleɣ a Ɛli. Yeɛni, même l'équipe-nni, yeɛni, ur tzad ara, yeɛni, mačči d Rraǧa-nni i yellan di Lindi, neɣ. Oui, oui. C'est pas un grand calibre, l'Afrique, c'est une coupe de CAF, en 85, waqila. Oui. Yeɛni, les championnats, les coupes de Maroc, tesɛa 10 deg waqila. Oui. Après, c'est vrai que tleɛɛeb ara toujours les premiers rôles des championnats du Maroc. Normalement. Par Rraǧa-nni neɣ Lwidad. Oui. Normalement, attan en neuvième position. Le championnat, le Maroc. Normalement, hein. Tleɛɛeb waqila six matchs, terbeḥ kan yiwen. Yiwen texṣer-it, waqila tlata nul, terbeḥ yiwen waqila. Terbeḥ waqila match neɣ ma d match. Voilà. Match waqila terbeḥ, terbeḥ un seul match. Terbeḥ un seul match. Turar xemsa temliliyin. Terbeḥ yiwen le match. Texṣer yiwen. Texdem trois matchs nuls. Voilà. Voilà, match nul, c'est ça. D'ailleurs, timlilit taneggarut, c'est un match nul. Voilà. Donc, ur tejhid ara mliḥ, hein, c'est pas une grande équipe. Alors, l'avantage, leɛben les matchs. Voilà. Non, c'est pas, c'est un grand, grand, grand niveau, yeɛni, africain, quoi. Mais le problème, kan, yezmer, acu i teɣleb, c'est, tleɛɛeb aṭas les matchs graves. Voilà. Leɛben waqila huit matchs neɣ acu. Leɛben deux matchs aller-retour, la Coupe d'Afrique, deux matchs de championnat. C'est leɛben. C'est pas un match amical, am wid i tleɛɛeb JSK, neɣ un match officiel. C'est pas pareil pour un joueur. Absolument. Yeɛni, voilà. Donc, yezmer lḥal, d acu-agi, ɣelben ciṭuḥ. Oui. Voilà. Le reste, meḥsub-ik, agi, neɣ ṣṣeḥ, nekk la mugaḍ. Franchement, mugaḍ, ala parce que c'est JSK, hein. Oui, absolument. JSK, di l'Afrique, agi, neɣ ṣṣeḥ, l'Afrique. Franchement, des championnats algériens, ur ttamneɣ ara ma terbeḥ neɣ ad texṣer, wala di l'Afrique. L'Afrique, sɛiɣ toujours asirem ad d-nawi match nul neɣ yezmer ad nerbeḥ. Oui. Soit ad d-nawi match nul neɣ ad nerbeḥ. Parce que la première des choses, c'est le derby. Tira yelha. L'effectif de JSK, quand même, llan des bons joueurs. Ila Ben Abd, ila Ben Sayah, ila Karoumni, ila Abdelin, yesɛa cwiya l'expérience. Cwiya, Mariani, yesɛa l'expérience, ila Abdelin, ila Abdelin. Oui. Donc, inchallah, de toute façon, lexsara, seg tɣara d lexsara. Absolument. Lexsara, à 70% ur d-nexṣer ara. Inchallah. Zad match nul, zad nerbeḥ. Pourquoi pas? Asmi Lindi mi d-nerbeḥ, Coton Sport waqila, wacu i yerran ad d-nerbeḥ dinna? Oui. Anda akken ad nerbeḥ, nexṣer-d, nxemm 2-2. C'est l'équipe-nni, Absolument, oui, oui. Niger. Oui, oui. Ila, rbeḥ nku 2-2, anda yemar ad nerbeḥ, nerbeḥ. Nerbeḥ-d, voilà. Inchallah, inchallah ad teḍru akkenni. Inchallah, ula d ass-a ad teḍru akkenni. Voilà. Bien sûr, inchallah. Inchallah, daɣ l'équipe-agi ad teqqar bien. Oui. U championnat daɣ ad leɛben, ad lḥun. Ẓriɣ kan nesfad-nni n Tizi Uzzu, walaɣ ussan iɛeddan, j'espère bedren. Ça va, c'est très important, stade-nni, ilaq ad ɛiwden. Kra-nni yemmut. Eh, waqila rnan-as kan ayen at yiwen kra akken, un produit akken qqaren-as la gomme. Waqila d winna kan i s-rnan, c'est tout. Ur t-ɛawden ara, yeɛni, akkagi, donc ɛawden-as kan la gomme-nni bac, wala necḍen-as. Voilà. Hadi hiya. Ilaq, parce que ilaq, Oui. Eh, c'est vrai, yefsed cwiya. Yefsed cwiya unnar, ilaq ad t-ɛiwden. Bien sûr, les joueurs, discussion, ad ilɛeb di lestad akkenni, ad iḥader ɣef yiman-is, ad iḥader ɣef, absolument, ad iḥader. Absolument. Aṭas n leḥwayeǧ. Oui. Il faut pas, axaṭer lkarṭun mačči d lɛeb, lkarṭun, et après, ad yuɣal yettgris, ilaq ad ibeddel kan. Après, ilaq ad tuɣal ad tessebzageḍ, tecfiḍ di teswiɛt akkenni, les années 98, Rochula d min nekni s waman di teswiɛt-nni. Chaque la mi-temps ad ɛeddin ad rucen akk lestad, bac akken ilaq ad yegzi, bac akken ad yelḥu deg-s ubalun, u les joueurs diɣ ad yinaḍ. Absolument. Ma yeɛya akken, ilaq ad Ilaq. L'époque-nni, zagit axaṭer yeɛya ciṭ. Akka, inchallah, ad d-yewjed lestad n ajdid, u inchallah la JSK ad telḥu aseggas-agi, championnat neɣ la Coupe d'Algérie. Ad nawi le titre aseggas-agi, inchallah. Inchallah, d ayen i nettmenni. Ad nawi le titre. D ayen i nettmenni. Nesɛa des bons joueurs quand même. Et ixuṣṣ-aɣ un avant-centre, un avant-centre nniḍen. En plus, l'Afrique-agi-nni. Oui. Et nleḥḥu. Ulac, ulac, ulac. C'est des bons joueurs, widak i yellan di Lezzayer, widak i yellan pour l'instant, c'est des meilleurs joueurs di Lezzayer. Oui. Donc, c'est des bons joueurs pour moi. Inchallah, inchallah, ad lḥun. Voilà. Et les supporters, inchallah, ad uɣalen. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ awal, Ɛli. Ad uɣalen ad supporter l'équipe parce que Bɣiɣ ad d-awiɣ awal, ad d-uɣaleɣ ɣur-s mbeɛd, ɣef trebbuyaɛ tura, trebbuyaɛ comme la JSK, les grands clubs d'Afrique. Ilaq ad ẓren yimdanen belli il y a un projet, balak ur rran ara ddehn-nsen ɣur-s yimdanen. Il y a un projet, la FIFA akked la CAF, bac ad xedmen un championnat africain. Anda tirebbuyaɛ comme la JSK ad ttekkint i championnat-agi. Il y a beaucoup d'argent en jeu. Xaṭer tura ma yella nekkni dakini ur tesɛi ara l'importance akka lḥaǧa-agi, mais timura n Tefriqt nniḍen tesɛa une grande importance. Aṭas les sponsors, ils sont prêts ad fken idrimen, ad ɛiwnen, ad qablen le championnat-agi. Voilà. Donc, ur ẓriɣ ara, truḥ la connexion n Ɛli, Ɛli, la connexion-ines teɛya. Donc, tella, il y a le projet-agi, la connexion-inek a Ɛli texṣer, texṣer, ur d-tettaṭṭaf ara, ur ẓriɣ ara, voilà, tettruḥ la connexion-inek a Ɛli, ha? Truḥ, tuɣal-d, parce que qrib. Aql-ik deg ubrid, ɛni? Berra lliɣ, berra. Voilà. Nniɣ-ak-id, il y a un projet dans ce sens. Ma yella la JSK tekka-d deg-s, ça va gagner beaucoup d'argent. Donc, ad tuḥwiǧ ad d-tawi de grands joueurs. Ad tettrecruti un peu partout. Akken xeddmen i l'Europe, ad tettrecruti i l'Afrique akkenni. Ilaq imdanen ad ẓren akkagi, ilaq ad iḥwiǧen de grands joueurs akka i ixeddmen di l'Europe. Awi-d Messi, awi-d Ronaldo, awi-d Mahrez, awi-d wihin, awi-d wihin. Akken ara uɣalent tuya d tirebbuyaɛ n l'Afrique, akken ara xedment. Une fois ssulin le championnat-agi, ad ssalin championnat-agi, c'est un projet, teẓriḍ la FIFA ma tehder-d fell-as, ça veut dire ad t-xedmen. Comme ça. Voilà. Ouais, ouais, sliɣ-as-agi la dernière, waqila, c'est organisé. Mazal, mazal meḥsub. Mazal, il n'est pas finalisé, mais il est, ad yili en bonne voie normalement. Parce que la FIFA. Ouais, ouais, c'est un projet, ouais. La FIFA d la CAF, anda sfuḥen idrimen ad lansin. C'est comme ça nutni. Anda sfuḥen adrim ad lansin. Ouais. Voilà. D'ailleurs, en finale, sɛan idrimen. Oui. La Ligue des Champions, Europa. Ça, plus. Ouais, c'est mliḥ idrimen, finalement, voilà. Les grands clubs, d acu-agi i gavran, les grands clubs gavran les Icba-yi-d Rebbi d ayen kan le Covid kan i irutardin, ayen akini i irutardin tamsalt akini, wama tigi, championnat akini ad t-id-salin. Ay axaṭer, ticki yekkes le Covid, ticki yekkes le Covid, donc ad yuɣal le public ar les stades, umbeɛd les matchs ar zdat, ma yella neqqar 500 dinars, balak bezzaf dakini deg unnar n Tizi Wezzu, s le championnat akini africain, azekka bac ad truḥeḍ ad twaliḍ le match, bac ad twaliḍ un match gar la JSK akked terbaɛt nniḍen, Orlando Pirates, neɣ ur ẓriɣ ara, deg unnar n 5 juillet, balak ad txellṣeḍ ɣlay. Ad txellṣeḍ ɣlay, ad txellṣeḍ balak 2000, 3000 dinars. C'est comme ça. Dagi, par exemple, la Ligue des Champions, par exemple, ma tلعب PSG, Barcelone, Real Madrid, wid yesɛan ibiyyiten, ma d 3000, 2000 euros. Twalaḍ, ih. Win kun ar din i tetteddu. Presque aql-ik teqreb 30 melyun n dinna. Eh oui. Ah oui. Ar din i tetteddu, akini. Acuɣer tura i qqaren PSG tesɛa des grands joueurs-ina, ttxelliṣen-ten cher. Acu i qqaren, amek i ten-ttxelliṣen? Ttxelliṣen-ten s les sponsors-agi, les, déjà, les pubs, acḥal kra i yenzan. Eh oui. Kra i yenzan. Eh oui, c'est de l'argent. C'est de l'argent. Aṭas, aṭas n wid yeqqaren acuɣef ɣlay les joueurs, d nutni i ixeddmen le spectacle. Mais en même temps, yiwen un joueur, ma yella ḥemmlen-t aṭas yimdanen, imaginons, i la JSK ad yili un joueur dagi ḥemmlen-t aṭas yimdanen, eh ben, ad zzenzen atriku-ines, multiplié par, ur ẓriɣ ara, 50 000 neɣ 100 000, la tenue-ines, ça va générer aṭas n yedrimen. Donc, s tigi i rebḥent trebbuyaɛ nniḍen. Voilà. Bien sûr, yella akk ccɣel-agi. Déjà, même keččini, par exemple, twalaḍ le match, cfiɣ-d nekkini yiwet teswiɛt akken i truḥ le match, asmi d-bdin akk l'équipe, asmi d-yekcem akk werbaɛ-nni Ɣazi, Belqayed, merra. Oui. Ccɣel, ndécourage. C'est des joueurs déjà, merra, ur nessin ara, laɛben bien, laɛben ara. Donc, même les supporters, nekk ẓan imir teswiɛt-nni. Après, asmi d-yekcem akk, asmi d, widak ulin ar zdat, wwin-d les autres joueurs, wwin-d Ben Deḥman, wwin-d Ḥemza Yasif, wwin-d des bons joueurs. Oui. Après, le stade, tzemreḍ, tikwal, ma tzemreḍ ad tnefṣeḍ, ma acu, ur ara. Ur tzemreḍ ur tettɣimiḍ ara d'ailleurs. S ibeddi, Parce que lɣaci truḥun ttwalin, surtout teswiɛt-nni Ḥemza Yasif, aṭas i t-iḥemmlen, les supporters, zeɛma i d-iɛerḍen les supporters, truḥun bac ad t-walin. Parce que yettmerka, yelɛeb bien. Eh oui. Même ici, les jeux, c'est pas pareil, ma twalaḍ, nekkini ḥemmleɣ JSK, ttwaliɣ tleɛɛeb. Absolument. Ttwaliɣ tleɛɛeb, xas texṣer i d-uqar. Oui, oui. Ttwaliɣ tleɛɛeb. Lɛaben abalun icebḥen, ad twaliḍ akka ayen lɛali, c'est-à-dire lɛeb lɛali icebḥen, voilà. Eh oui. Ncallah ad d-tuɣal akken teswiɛt n zik, voilà. Ad d-tuɣal, ad d-tuɣal. Déjà tebda, d'ici, zemreɣ ad d-iniɣ d'ici 2 ans, 2 ans après, ma d-kecmen les joueurs nniḍen, wigi progressin, ad aɣen tanumi gar-asen. Oui. Ad d-rnun wiyiḍ, ad d-ssalin, ṣaḥ, sin, tlata, ma akken xedmen zik. Parce que grand club, c'est pas vrai, kini yiwen ad d-ssaliɣ 10 neɣ ad d-ssaliɣ 15 les joueurs de la réserve. Oui. Am zik, ssalayen-d sin lɛali, akka sin, tlata lɛali, ad kecmen di les joueurs-nni sɛan l'expérience, tuɣalen bien. Mais par contre, ad d-tḍelbeḍ l'équipe direct tajdidt, franchement, c'est pas facile. C'est pas facile pour, ur tezmireḍ ad tleɛbeḍ l'équipe. Oui, oui, oui. Absolument. Ilaq les supporters, mačči mara d imusnawen, des entraîneurs, des spécialistes, mais neẓra belli ur tezmireḍ ad tawiḍ am tikkal une équipe à surgir à 62 %, à 80 %, c'est impossible. Oui. Voilà. Ayen ad tawi le titre, Ḥusin Day, neɣ ad tawi le titre Mzia, neɣ ad tawi le titre tigi, tigi yesɛa des bons joueurs, yesɛa la stabilité, comme l'USMA, am l'MCA, am CRB, le CRB, avec la stabilité deux fois consécutif pour le championnat. Absolument. Vraiment, qabel, ma ulac i d-iqurɛen, neɣ l'USMA, qabel, ad as-ɛawden, parce que Ils sont organisés. Avec les joueurs, oui. Nutni, ils sont, ils sont organisés. Oui, ils sont organisés. Absolument. C'est ça, un club, un grand club i yelɛben les titres. Un grand club i yelɛben les titres, nekkini akka i t-ttwaliɣ. Nekkini am CRB. Oui. Ad d-yaweḍ aseggas, ad tbeddleḍ, neɣ ad tbeddleḍ sin, balak meqqren aɛmer, neɣ balak ur t-ilaq ara, ad iruḥ, ma ad d-tawiḍ win i ten-yifen. Ad d-tawiḍ win yifen widak. Dɣa ad tesselḥuḍ l'année i d-iteddun. Ad tleɛbeḍ toujours le titre, teqqareḍ akken, parce que club am JSK, il faut pas d-iniɣ nekk ad leɛbeɣ le podium, leɛbeɣ le titre. JSK ini-d ad leɛbeɣ le titre, le champion ini-d ad leɛbeɣ le titre. Oui. JSK, c'est comme ça, JSK. C'est un grand club, c'est un club plus titré en Algérie, حبيبي. Non, c'est même plus les titres. Non, ad leɛbeɣ le maintien, ad leɛbeɣ, même la finale, nekkini, ça m'intéresse pas, ad leɛbeɣ le titre. Parce que là, oui, Belmadi, mais les professionnels, ils font des, la Coupe d'Afrique, et petit. Il est où, Belmadi, la Coupe d'Afrique ? Non. Oui. Au final, fini, on a deuxième tour, on a huitième finale. Oui. Là, il est la première conférence de presse, il est la Coupe d'Afrique, c'est deux. البارح يكون c'est ça. Iruḥ avec une ambition. Ma dans ta tête, teqqar nekkini. Ur yeḥqir ara iman-is. Ixta, parce que, voilà. Am keččini tura tettazzal ad txedmeḍ le footing, as-tiniḍ ad awḍeɣ ɣer tzemmurt-inna, ilaq ad d-uɣaleɣ. Yettma dans ta tête, tawḍeḍ ɣer tzemmurt-nni, ad teɛyuḍ, ad d-uɣaleḍ. Oui. Par exemple, ma txedmeḍ à la limite i yiman-ik, ad truḥeḍ si beɛd. Ad tazzleḍ, ad tkemmleḍ. Pareil. Oui. D ṣṣeḥ. Voilà, voilà, ma ka teqqareḍ. L'émission, ma neɛya, ulac les limites. Voilà, ɣef 9 alamma neɛya. Ad leɛbeɣ, ad leɛbeɣ. Après, ma c'est bien. Ma ur d-tewwiḍ ara, même les joueurs, dans le moral, di lmux-nsen, atan leɛben nitni. Atan ass-n nekkini ad leɛbeɣ le podium. Neɣ ad leɛbeɣ le maintien. Ad yelɛeb, ma yerbeḥ, yerbeḥ, ma yexser, yexser. Parce que le patron, yenna ad nleɛb le maintien, neɣ ad nleɛb le podium. Akken neqqar zik, Ɛli, ma teččam ulac d akellex. Akken neqqar. Voilà. Ma teččam ulac d akellex. Mais des grands clubs, akka kini, ad participer soit à la Coupe d'Afrique, neɣ soit des championnats, ur d-iqqar ara nekk ad leɛbeɣ le maintien, neɣ ad leɛbeɣ. Oui. Après, tura neqqar Lɛerbiya. Nekkini tellement cfiɣ-d, nekkini cfiɣ-d les titres, les JSK, depuis 90, truḥeɣ ɣer stade, cfiɣ-d les titres, nekkini uɣeɣ tanumi d les titres. Ilaq, par exemple, ad nawi championnat, ilaq ad nawi la Coupe d'Algérie, ilaq la Coupe d'Afrique, pourquoi pas ? Nesɛa sebɛa la Coupe d'Afrique. Oui. Donc, abrid yenǧer. Oui. Mačči seg wass-agi kan ara nseyyi, neɣ tura wid yettseyyин, oui. Par exemple, tura, isem-is, Messaoura, par exemple, d l'équipe tajdidt, même qui est déjà, tefreḥ à la Coupe d'Afrique. Yezmer lḥal ad k-inin, au moins, déjà, ma newweḍ les poules déjà, bien. Même JSK, ilaq ara ad d-inin awal-agi, ma newweḍ les poules, déjà bien. Non. C'est bien. C'est interdit pour JSK ad d-inin awal-agi. Eh oui, ilaq ad tkemmleḍ, eh, la Coupe. Ɛli, ay tsemḥeḍ kan ad d-fkeɣ asali-akini i d-yeffɣen la page officielle la JSK. D'accord. Tfuk temlilit gar la JSK akked le MOB, taggara tfuk yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Iswi wis sin yewwi-t-id Saɛidi di dqiqa tis 69. Donc tégalisé-d la JSK di dqiqa tis 69, akka d-tettwalim l'image akini i d-partagiɣ sur, donc i d-partager la page Facebook la JSK, akka tettwalim dakini imyuraren n la JSK, donc tfuk temlilit full time s tegnizit i d-ketben di la page officielle la JSK. Donc voilà, yiwen yiswi ɣer wayeḍ i tfuk temlilit ass-akini, dakini deg unnar umenzu n novembre gar le MOB akked la JSK. Kemmel awal-ik, asawaḍ ɣur-k, Ɛli, kemmel awal-ik, semmeḥ-iyi kan gezmeɣ-ak. Uqbel, semmeḥ-iyi, ad sellmeɣ ɣef Fuad, ad sellmeɣ ɣef Fuad ikcem-d deg winnat, dakini, di le Top Chat, wala isellem-d fell-aneɣ, ad s-iniɣ ttsellimeɣ fell-ak. Am kečči, am yiḍ akkit, Ḥamid, JSK, Amaziɣ, Kader, anwa wihinna, Idir Cirifi, Idir Cirifi, tanemmirt d ṣṣeḥ. Nekk ketbeɣ-as tarwa n diri, c'est vrai, akka d-tenniḍ, dderya n diri, nezmer ad d-nini dderya n diri. Wakini, Ɛli, wwiɣ-t-id ɣef yiwen zgelli, nehder awal, iɛreq-iyi wawal amek ara t-id-iniɣ, dderya n diri, voilà, neɣ tarwa n diri. Donc, voilà. Kemmel awal-ik, Ɛli, asawaḍ ɣur-k. Nekk tura la JSK d amuḥ. Après, kul yiwen tamuɣli-ines. Oui. Yella yiwen akken pour vilkin as-iḥareb, ur d attazzalen di lestad, yella pour vilkin JSK, JSK, la, ad teqqim d JSK kan. Oui. Nekkini, JSK, twalaɣ, ilaq ad telɛeb abalu. Oui. Ilaq ad tessawi l'équipe. Et voilà. Nekkini, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, un dirigeant, ḥna ur ɣar ad d-yini, nekkini ad leɛbeɣ lpodium, am uzemmur, ad nezwir. C'est-à-dire ad yexdem, c'est-à-dire yexdem la limite i yiman-is. Bien sûr, ad d-muḥ tura, ad comparer déjà dagi di l'Europe. Anta i yettwali akk yetqacu. Twaliḍ Real Madrid, Barcelone, Manchester City, PSG tura, Bayern Munich. Tigi twaliḍ aseggas, tigi twaliḍ qabel, tura tigi ma d-ruḥ dagi, teqqar nekkni, nruḥ kan ad neswu ad nuɣal. Non, oui. Nekkni, ad nkateḥ, ad nkateḥ, ama lawan angar. Oui, absolument. Ulac kina. Donc, JSK daɣen akka, JSK parce que c'est un club, il faut pas être, par exemple, à n'importe quel club en Algérie, à part ça, à part ça, c'est une blague, mais JSK, Raja, Ahli, l'Espérance. Oui. Mais JSK. Mačči tigi-nni, ma tɛedda, tigi-nni. Oui. Ça fait des années. Ẓriɣ belli zwar Ahli, am la Coupe d'Afrique, la Ligue des Champions, JSK. Oui. Ahli, c'est que ur tesɛi ara akk leḥsab. Neḥseb-it ala ma d-nniɣ ad tafeḍ d ayen ččuren tigni. Oui. C'est ça, parce que nekkni nettaravanti, nutni tban s la stabilité. C'est un des joueurs, stabilité. Nutni des joueurs, c'est la remarque, d ayen ama yeffeɣ carrière, am zik JSK. Des joueurs ama yeffeɣ, d ayen, yeffeɣ la carrière. Nutni, c'est pareil, twaliḍ des joueurs, c'est tura, ad twaliḍ des joueurs, acḥal d leɛmer-nsen, à partir de 30, nekkni neqqar 35 ans, 35 ans, meqqar, le gardien de but. Oui. C'est un gardien de but. L'équipe اللي يلعب اللي c'est un joueur, c'est 37 ans, ولا Casablanca. Oui. Le capitaine d'équipe, c'est 37 ans, ولا c'est un militaire. تخدم النخبة، un gardien, ويتزال يا لا. Oui. Contraire. Un gardien comme Doha, il a l'expérience, il est international, il est, يعني، يفرق يكادر JSK، JSK سنة خمس. Donc, il a même les jeunes, parce que c'est un gardien, c'est des jeunes. 21 ans, Oui. Donc, même moi, ad ten-iɛawen di tira, ad ten-iɛawen di l'expérience-nni, ad ten-iɛawen di kullec. Voilà, ncallah, Dda Muḥend, azekka, ncallah, waqila si télévision, waqila la chaîne. La chaîne, amek i s-qqaren, Rriyaḍiya, Rriyaḍiya n Lmerruk. Rriyaḍiya i s-qqaren. 3 waqila, 3. 3 waqila, ih, 3. Tini akken i s-qqaren, akken kan i s-qqaren, c'est-à-dire, Rriyaḍiya, qelleb kan ad tafeḍ Rriyaḍiya, d tin i sɛan Lmerruk. C'est l'équivalent am takini yellan i Lezzayer, Lheddaf TV. C'est presque la même chose. Ouais. Voilà. La, ṣṣbeḥ-agi, zeɛma iḍelli waqila, comment dire, si télévision 3. Après, xeẓreɣ leɛca-agi, walaɣ la chaîne-agi, l'internet, c'est vrai. Oui. C'est bien, c'est des matchs, mais avec les images, après, l'équipe n Lezzayer, à chaque fois mi qrib ad markin le but, ad tkupin, après, teqleb, ad markin le but. I twalaḍ d acu yeḍran, la transmission-nni, ur tt-nefhim ara, hein, c'est un peu, hein? Ur nefhim ara d acu i d-yeḍran. Axaṭer ilaq ad nefhem, balak l'équipe i iruḥen ar dihin, iruḥen akked, ur ddan ara d terbaɛt n tmurt n Lezzayer. D'après les informations i d-yeffɣen. Alors, sɛan lɛalaqat diri-tent cwiya, Belmadi akked la télévision n Lezzayer. Tella une mauvaise relation. Alors, yiwen ad icakket, ad ikcem ccek, imahat ɣef wayakini, balak i d-iḍran atni. Dinna kan, yiwen ma ixeddem, iban-d lxemman. Ixeddem, yebda ixeddem, ilaq ad t-neǧǧ tranquille. Voilà. Tura ma neẓra belli ixeddem. Atan tira, Belmadi son tira ixeddem. Ixeddem, bien sûr. Ulac yiwen ay d-yilin. Terbaɛt terbeḥ 6-0, 6-1, 6, 4-0. D acu ara d-ternuḍ? Ça fait 30 matchs-agi, xesren ara. Wwin-d la Coupe d'Afrique. Wwin-d la Coupe d'Afrique. Rebḥen akk les matchs rebḥen. Match-nni rebḥen. Donc, ur ẓriɣ ara amek ad critiquer yiwen am wagi, ad critiquer win i d-yettawin détail. Neɣ nekkni gar-ak nesɛa tayeḍ, soit d l'entraîneur, soit d ajewwaq, mazal ur ten-nettwali ara, mazal ur ten-nettissin ara, ad ten-critiquer direct. Acuɣer ur yessin ara wihin, wagi akka, wagi akka. Franchement, dima Lezzayer tessexdam aṭas tagini. Ma k-ikcem, acuɣer ad txellṣeḍ wihin, akka-agi. Asya lǧih i ɣ-nefka. Wac dexlin kini? Nekk lmuhim ad aya, kini dini yettizzayen neɣ l'équipe nationale tleḥḥu bien. Absolument. Neɣ tleḥḥu bien. Ur ttḥewwiseɣ ara ad fehmeɣ, nekkini acḥal yettxelliṣ wagi, acḥal yettxelliṣ wagi, acḥal yettxelliṣ wagi. Nekkini lmuhim ad waliɣ ajewwaq-nni, yettqenniɛ-iyi s uɛebdir ma t-waliɣ ileɛɛeb. C'est faux, d keččini sɛa supporter, nekkni mačči d, ur nelli ara d les dirigeants bac ad neḥkem le club. Twalaḍ a Ɛli, oui. Twalaḍ a Ɛli tamsalt-nni n Delort, Andy Delort. C'est clair, c'est flagrant. C'est flagrant. Argaz yenna-yak ad yi-teǧǧem aseggas ad reyyḥeɣ di Nice, parce que yesɛa lmaṣaleḥ-ines ad tent-yesɛeddi d timezwura uqbel terbaɛt tmurt n Lezzayer. Yenna-yas terbeḥ dayen, tḥerqeḍ iman-ik. Yenna-yas kif i nekkni ad nruḥ akkit l'Afrique, aweḍ ar dihin, teqqleḍ ar dihin, ad ak-id-nawi la qualification, umbeɛd ad d-iruḥ Sidi, ad yiki i l'équipe nationale, ala ḥeqq Rebbi. Wala ad steɛṛfeɣ s Belmadi, ha? Iqqar-d tiqura-nni, c'est clair et net. Ana s kečči txeyyreḍ Nice, af-d tura ssebba d Nice i k-yennan akka, i k-yuqmen akka, ur ttqellibeɣ ara ad fehmeɣ. Ma yella d Nice i k-yublijin bac ad testenyiḍ akkagi, ruḥ d Nice, ruḥ, txeyyreḍ amkan-ik, voilà, c'est comme ça. Donc, yebɣa ad ireyyeḥ aseggas, ayma wwin-as-id la qualification, umbeɛd ad d-iruḥ comme un grand monsieur, ad yiki i l'équipe, winna. Cfiɣ-as-id pour le qualifier. Cfiɣ-as-id, pour le qualifier terbaɛt n Lezzayer, c'est une course poursuite i yexdem Belmadi bac ad t-id-yessekcem ar terbaɛt n Lezzayer. Il a tout fait. Wellah, cfiɣ-as-id am ass-a. U même teɛǧeb-aɣ. Nniɣ-as, d acu-t akka wergaz-akini bac ad t-id-yawi? Taggara yewwi-t-id, ad s-nini yelɛeb, yurar, et cetera, et cetera. Mais tura, a winnat n zik, yuzzel bac isekcem-ik-id, tura kečč tettqellibeḍ ad taliḍ ɣef wiyiḍ, meḥsub keččini tfazeḍ ɣef wiyiḍ. Non. Meḥrez ad iruḥ, Meḥrez ad iruḥ akkit ad yexdem tout un chemin, ad yekki akkit di les rencontres. Keččini ad teqqimeḍ dihin ayen-is akkagi. Txeyyreḍ, txeyyreḍ tamurt-ik. Voilà. Par exemple, ad ddmeḍ Meḥrez ilɛeb ar Manchester City, c'est un grand club, Eh, oui. Yetruḥ ilɛeb, Bennaṣer, c'est kif kif, mais yetruḥ, netta Nice, Nice. C'est pas un club, c'est pas PSG, neɣ Marseille, neɣ Lyon. Oui. Y a pas de problème. En plus, il y a même problème, asmi i yebɣa ad iruḥ, même netta ixdem les démarches iman-is, récupérer passeport, yelḥa, yuzzel, bac akken ad iruḥ à l'équipe nationale, après iruḥ, fi berra, les démarches i yexdem. Eh ben, kemmel, awi-d amkan-ik, dɣa ma c'est un bon joueur, Nice ur tezmir ad tt-ikarti, ma tesɛiḍ le poids di Nice, tesɛiḍ le poids di l'équipe nationale, ur tezmir ad tt-ikarti kan akka tili. Amek, ça fait les joueurs, les Africains, acḥal, les Africains, di dagi kul leɛben, di l'Europe kul leɛben. Ça fait, win iruḥ à l'équipe nationale, Nice, win ad yaf, iruḥ, non. C'est un bon joueur, tettkileḍ ɣef yiman-ik, izmer ad iruḥ umkan-ik kan akka. Ad truḥeḍ à l'équipe nationale, tleɛbeḍ, ad d-tuɣaleḍ, ad d-tuɣaleḍ amkan-ik yewjed. Parce que c'est les qualités-inek, truḥeḍ neɣ truḥeḍ ara, c'est les qualités-inek. Donc, yezmer lḥal ad yeqqim dagini, ur yettruḥ ara, yezmer lḥal yesɛa amkan-is. Absolument. Ad yettagad tigi, ur ixeddem ara. Ur yettagad, yezmer, xas ad yeqqim dagi, yettruḥ à l'équipe nationale. Absolument. Iba yezmer lḥal ur ileɛɛeb ara. Ah, tura dayen, normalement. Mazal akk, mazal akk les joueurs akk, les joueurs akk ileɛben, les joueurs-nni ileɛben deg l'équipe. Ouais. Ça veut dire ileɛɛeb ara, ileɛɛeb. Oui. Dayen, yesɛa 27 joueurs, neɣ acu, dagi akk Europe akk ileɛben, ad xaṭer. Silin akk, nekkni nezmer ad nruḥ, parce que ilaq ad nleɛb di les clubs-nneɣ, donc, après, voilà. Après, oui, c'est ce. Donc, akini, yesɛa lḥeqq Belmadi. 100%. Ad teqreɛ Belmadi, ad d-iniɣ ṣṣeḥ. Franchement, deg wasmi d-yella lxedma, l'équipe nationale ur yeɣliḍ ara. Jamais wala. Non, il est juste. Il est juste. Il est juste, il est. Ajwar yesɛan amkan-is di Lezzayer, yettawi. Ajwar ur nesɛi ara amkan-is, yesɛa lḥeqq ur t-yettawi ara. Par exemple, tura keččini, les joueurs n Lezzayer, par exemple, yesɛa sin les joueurs n l'Europe, leɛben di l'Europe, les joueurs n Lezzayer. Am Saɛid Yidir, qqaren-as acu ur yeqqar Saɛid. Yezmer ad yili Saɛid, parce que d anwa i d-yifen. Ila Fiɣuli xir-as. Ila, d anwa xir-as, ila Ben Naṣer xir-as. Oui. Ur tezmireḍ ara ad d-yawi trois joueurs. Les joueurs i k-ileɛben, Milo Assi, ad d-tawiḍ un joueur ileɛben di championnat, c'est pas pareil. Absolument. Et franchement, c'est un entraîneur i d-yenna ṣṣeḥ, yusa-d deg umkan-is. Absolument. J'espère que tous les moyens, ad s-xedmen ayen i yebɣa, c'est-à-dire même i yelɛeb, pareil, pareil. L'entraîneur, yekna sserḥ, l'entraîneur-agi i d-yenna ṣṣeḥ, ur tettuɣal ara kan d adrim, d ṣṣeḥ, wallah, d ṣṣeḥ. Parce que ilaq stable. Ccɣel d ara fuẓer, am lebḥer ma yida. Kulci ileḥḥu bien, les joueurs bien, le staff bien, tout est bon. Ouais. Donc, yekna asen iruḥ Belmadi-agi, ur ttafen ara wayeḍ. Ad ruḥen ad d-afen un entraîneur, ad s-xedmen un contrat 2 ans, 3 ans, combien de mille euros. Après, ad ixdem cehṛ, cehṛayen, ad iruḥ, ad iruḥ, ad iruḥ, le reste ad iruḥ. Après, wagi, c'est un Algérien, c'est le football algérien, c'est le football étranger. Ilaq ad yexdem, ad yexdem. Ur ttafen ara nnig wayeḍ. Absolument. Iruḥ Belmadi, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, ad tawiḍ di l'Afrique, yerna s tkemsa. Ncallah ur yettruḥ ara. Tanemmirt-ik a Ɛli. Ad nruḥ, qrib ad yaddan lmeɣreb. Tanemmirt, tanemmirt a Dda Muḥend, ad terbeḥ la JSK, ad d-awa match nul. Parce que xsara, oui. Tura nexsara, d acu awal. Dɣa akka i d-testeqsa a Dda Muḥend, ma txedmeḍ les émissions. Ma txedmeḍ l'émission, ma ulac aɣilif ma tzemreḍ ad txedmeḍ la date et l'heure. Parce que kra tikwal ttaliɣ sont différents. Donc, meḥsub-ik, d'accord. Ma teqliḍ-as-id, ma teqliḍ-as-id, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tameddit-agi, ma xedmeḍ la date et l'heure, ad ẓreɣ belli ṣṣbeḥ-agi, neɣ tameddit-agi, neɣ, oui, xas twalaɣ ad ẓreɣ lweqt i ad tt-id-xedmeɣ. Wallah, ncallah, balak ad d-nuɣal taswiɛt, ad d-nuɣal deg yiḍ akini ɣef 9, ad d-nawi ɣef lmatch i d-iteddun. Donc, ma tebɣiḍ ad d-tekkiḍ, ad d-tuɣaleḍ, avec plaisir. Donc, ɣef 9 d asawen, ɣef 9 alamma neɛya. Mais ad d-rnuɣ la date-agi, c'est vrai, ilaq ad tt-id-rnuɣ bac ad iẓer yiwen, est-ce que d l'émission n wass-a, neɣ d tin n yiḍelli, neɣ d tayeḍ, neɣ d tayeḍ. D ṣṣeḥ. Ama kecmeɣ, ad kecmeɣ, ama di lehdur i ttabaɛeɣ belli ass-agi neɣ deg yiḍelli, ttabaɛeɣ lehdur, asmi d-hedreɣ, bac ad ẓreɣ ass-a neɣ deg yiḍelli. Absolument, d ṣṣeḥ. À partir n wass-agi ad t-id-rnuɣ, ncallah. Tanemmirt. Ouais, juste, au moins la date, c'est bon. Ad tt-id-rnuɣ. Tanemmirt. Tanemmirt. Ar tufat. D acu akka txedmeḍ? Aya, tanemmirt-ik, aya, bqa ɛla xir. Slama. Tanemmirt i Ɛli i d-yekkan yid-neɣ, i d-isawlen, nqeṣṣer, newwi-d même ɣef terbaɛt taɣelnawt. Ad nuɣal ɣef 9, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad d-nawi ɣef temlilit i d-itteddun azekka, ad d-nawi fell-as, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, ad nwalit d acu les chances n la JSK quand même di temlilit-akini i d-itteddun azekka gar la JSK d les FAR, yerni diɣen ad d-nawi ɣef temliliyin, mačči yiwet i yellan, mačči snat i yellan azekka, la Coupe de la CAF. Azekka ad d-tili Tusker akked Zamalek. Ur ẓriɣ amek i s-qqaren, l'Étoile du Sahel ad terzu l'APR, ur ẓriɣ anta tamurt, Segrata Espérance Royal Leopards, la SEC, takini d ayen, takini d, mačči la Coupe de la CAF, la Coupe de la Ligue des Champions. Donc, azekka ad ilint acḥal temlilin, Azam akked Pyramids, Lura akked Lmasri, Orapa United Coton Sport, Red Arrows Agosto, Première de Agosto, Ben Guerdane akked RS Berkane, Concorde akked la JS Saoura, Diambars akked Enyimba, FAR de Rabat contre la JS Kabylie. D timliliyin ara d-yilin azekka, deuxième tour préliminaire. Umbeɛd ass n lḥedd ad d-ilint temlilit AS Kigali Motema Pembe, CFFA Interclub, Bayla United FC CS Sfaxien. Ass-agi diɣen i llant temliliyin nniḍen, ad d-nuɣal taswiɛt ad tent-id-nawi, s yir yimir imi ad d-inin, ad d-ffɣen les résultats-nsent, ad ilint akkagi waḥed n xemsa temliliyin la Coupe de la CAF. Donc, ad d-nuɣal umbeɛd ɣef 9 d asawen, ad d-nawi akkit ɣef waya, ayen d-nḥawec akkit ɣef terbaɛt-agi n Lmerruk d wayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Donc, ass-agi, l'information principale, la JSK texdem, la JSK anda, mačči d tin iruḥen ar Lmerruk, texdem yiwen yiswi ɣer wayeḍ, nettat akked le MO Béjaïa, d akini deg unnar umenzu n Nuvember. S wakini ad ken-neǧǧeɣ, ad wen-yeɛǧa-ken di lxir n lehna, ṣṣaḥa imensi-nwen, bon dîner, ar tufat.